Kas pa nagikaykaysa kaliti na apektaran ti magnitude 6.9 naging gineda ng dayeg iti probinsya ti Cebu. Ken nagsentro iti kabaybayan nga asideg iti Bogo City idirabi iti September 30, 2025 nang ipadanon ti provincial government of Ilocos Norte ti tulong kadakwada. Imununan ngayon pasingked ni Ilocos Norte Vice Governor Matthew Marcos Manotok iti panakipagrikna na kariti biktima ti gingined ken namnamaen da iti tulong manipod iti Ilocos Norte. We at the provincial government of Ilocos Norte will see what sort of assistance we can provide within the day for those enduring this hardship in Cebu. Please, to all of our Cebuano and Visayan brothers and sisters, please know that Ilocos Norte is thinking about you, and we will do our part in ensuring that you can get back on your feet. Babangon po kayo. Please keep your spirits up, stay the course, and I'm sure much relief is on the way. So to everyone in Cebu, please take care, and we're hoping for the best, and our thoughts are with you. Mag-ingat po kayo. Salamat po. Itay laing bigat na ipatuludan iti probinsya ti Cebu ti tulong manipod Ilocos Norte. Nang ipatuludmet ni Senator Amy Marcos ti Nutriban ken Naruway Agalon ti Danom nga isu iti agdama amay sa kadagiti kang runaan na kasapulan digiti biktima ti gingined. Binisita met ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. iti syudad ti Bogo City. Kadwa na digiti mangidadaulo digiti maseknan nga ahensya para iti situational briefing ken tapnon personal na makita tinagbalin nga epekto ti gingined. We are donating 50 million to the province sa Bogo, sa Bogo City, Sugod, San Remillo, 20 million pesos each. 10 million pesos for Bantayan, Daan Bantayan, Madridejos, Medellin, Santa Fe, Tabugan, and Tabuelan. And 20 million pesos for all the DOH hospitals para makapag-recover. And 5 million pesos for each provincial hospital. So that's the added. Besides that, in-instructionan ko ang LGSF, ang DBM, mag-release ng local government support fund in the amount of 150 million pesos for the province of Cebu and 75 million pesos for San Remigio, Bogo, and Medellin. Naruway digiti pasdek ang nadadael karamanin digiti centuries old na simbaan. At digiti umili ang mabuteng paylaing nga agsubli kadigiti pagtaingan da. Sumagmamanumet kadakwada ti awan pagtaingan na nasublianan. Gaputan namin pinsan ang nadadael digitoy. Makita kagito'y aladawan digiti maturog iti open area ken binungon da pa iti plastic bags ti bagida gapu iti kinakurang ti tent. Bayot iti agtultuli apan nakarikna ti probinsya iti aftershock ngumat nga tumet ti death toll. Iti agdaman na i-record din iti saan na nabababang yung 70 dagiti pimusay. Agdamet din iti babaen ti state of calamity ti probinsya. Mark Magdirila, Balitang Solid North.